Par en arrière de chez nous, il y avait un chemin, tout croche. Au bout du chemin, il y avait une maison. Derrière la maison, il y avait un jardin, puis dans le jardin, il y avait un arbre. Toujours le premier à fleurir au printemps. Toujours le premier à donner ses fruits à la fin de l'été. C'était un amélanchier. Et tous les jours, il voyait une femme venir se reposer. Une femme sans histoire. Une femme qui avait tout pour être heureuse. Un bon mari, une belle maison, puis un bon jardin. Mais elle aussi, elle aurait aimé ça, donner des fruits. Elle soupirait à longueur de journée. Puis un jour, c'était un jour d'automne, la neige avait commencé à répandre sa dentelle blanche. Elle était venue sous la mélanchier avec un panier de pommes en se disant qu'elle allait faire une tarte à son homme. Peut-être que... Rendu là, on essaie toutes sortes d'affaires. Elle était en train d'éplucher une pomme. Perdue dans ses pensées, elle s'est coupée. Il y a une goutte de sang qui est tombée sur la neige. Elle a soupiré. Oh, j'aimerais donc ça, avoir un enfant. Blanc comme la neige, vermeil comme le sang. Il y a un frisson qui lui a secoué l'échine. Les feuilles dans l'arbre ont frissonné, puis elle s'est dit que, voyons donc, c'était peut-être un peu tard dans la saison pour faire la cuisine dehors. C'est quoi cette affaire-là? Elle a pris son panier, puis elle a fini ses tartes en cuisine. Je ne sais pas si c'est à cause des tartes, mais pendant l'hiver, son ventre s'est arrondi comme une pleine lune. Puis au printemps, quand la mélanchier était toute fleurie, la femme, elle s'est sentie angoissée. Un soir, elle dit à son homme, « OK, s'il m'arrive quelque chose, tu vas m'enterrer sous la mélanchier? » Ben, voyons donc, ma femme qui dit, la seule chose qui peut nous arriver, c'est un beau petit gars, hein? Puis il va ouvrir la voie à une douzaine d'autres, puis je vais être là, moi. Je vais te tenir la main. S'il t'arrive quelque chose, je vais t'enterrer sous la mélanchier, puis je vais manger ses fruits pour le restant de ma vie. Bien, une lune plus tard, la femme a mis au monde un beau petit gars. Mais elle n'a pas eu le temps de le voir. La mère et l'enfant se sont croisés dans le corridor de la vie puis de la mort. Comme promis, son mari l'a enterré sous la mélanchier. Puis quand il a mis la dernière pelletée, il y avait de la boue jusqu'aux genoux, tellement il avait pleuré. Puis le temps y a passé. À chaque fin d'été, le père et l'enfant mangeaient les fruits de la mélanchier, comme promis. Puis à un moment donné, le bonhomme, il s'est remarié. Parce que c'est le même, parce que c'est ça qui est ça. Et elle, cette deuxième femme-là, ça n'a pas été long qu'elle a mis au monde une belle petite fille, toute frisée. Elle aimait cet enfant-là. Il n'y a rien qu'elle n'y aurait pas donné. Mais le petit gars, c'était comme de trop. Il était comme d'un jambes. Elle le faisait travailler bien plus qu'il aurait dû. Qu'est-ce que tu fais? Tu la fous le plancher, là? Oui.
Hey, va donc chercher de l'eau à rivière, là. Va chercher du bois dans la forêt. Puis reste-y donc. Ça fait que le petit gars, il a grandi à coups de pied dans le derrière. La petite fille toute frisée a poussé comme une fleur. Puis le mélanchier, lui, il fleurissait plus. En tout cas, un jour, le petit gars, il a osé demander à sa belle-mère, « Je pourrais-tu avoir une pomme comme collation? » Elle a soupiré comme si qu'il venait d'y demander le bout du monde, puis elle s'est reprise. Ben oui. Ben oui. Va t'en chercher une dans le coffre. Hein? Le coffre cerclé de fer. Tout content, le petit gars plonge tête première dans le coffre pour choisir la plus grosse, la plus ronde, la plus rouge. Et la belle-mère a fermé le coffre d'un coup sec. Le coffre cerclé de fer. La tête a roulé à travers les pommes. Mais elle, la belle-mère, elle a pris le corps de l'enfant. Elle l'a amené sur la galerie, elle l'a assis sur une chaise. Elle a pris la tête, elle l'a mis sur le cou. Elle a pris un mouchoir, a fait un nœud autour du cou pour que ça tienne le cou. Puis elle a déposé une pomme dans sa main. Plus tard, sa petite fille toute frisée est arrivée. « Hey, maman, moi aussi j'aimerais ça avoir une pomme comme mon grand frère. »« Ben oui, mon chaton. Va lui demander la pomme qu'il y a dans sa main. Puis si tu ne te la donnes pas, tu lui donnes une bonne claque. » La petite fille toute frisée a sautillé jusque sur la galerie. Devant son grand frère, elle lui a demandé, « Hey, donne-moi la pomme que tu as dans ta main. »« Arrête de me niaiser, donne-moi la pomme que tu as dans ta main. »« Hey, si tu me la donnes pas, je te donne une claque. Tant pis pour toi. » Tchou! Sa mère est arrivée en arrière d'elle. « Chut, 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 ma fille, chut, mais non. Maman va tout arranger ça. Chut, faut pas le dire. Hein? Maman va tout arranger ça, mais faut pas le dire. Chut, chut, chut. Je vais tout arranger ça. » Elle, la belle-mère, elle a pris le corps et la tête de l'enfant, puis est allée à la cuisine pour préparer le souper. La petite fille toute frisée a tellement pleuré au-dessus du chaudron que sa mère n'a pas eu besoin de rajouter de sel dans le ragoût. Plus tard dans la journée, le père est arrivé. « Voyons donc. Il est où, mon gars? » Ah, il est allé chez sa marraine. Elle avait besoin de bras pour quelques semaines. Ah. Hey, ça sent bon ici dedans. Hey, voyons donc, j'ai faim, moi. J'ai une faim d'ogre, moi. Puis il s'est assis à table. Sa femme lui a servi un bol de ragoût. Hey, il a mangé ça, toi, c'était bon. C'était tellement bon qu'il en a mangé encore, puis encore. Il a mangé tout le ragoût, sans rien laisser aux deux autres qui ne se sont pas plaints. Puis tout le monde est allé se coucher. Dans le milieu de la nuit, la petite fille toute frisée s'est levée sa pointe des pieds. Elle est allée aux cuisines, a ramassé tous les os de son frère, les a mis dans un mouchoir, puis elle est sortie dehors. Sous les étoiles, elle est allée jusqu'en dessous de la mélanchier. Là, elle a enterré le mouchoir. Quand elle a mis la dernière pelletée, la terre s'est mise à vibrer. L'arbre a tangué, une chouette a hurlé. Prise de peur, la petite fille est rentrée dans sa chambre, la tête en dessous découverte.
Mais dehors, sous les étoiles, la terre tremblait, l'arbre tanguait et la chouette. Au petit matin, quand la brume s'est dissipée, c'est un petit oiseau de toutes les couleurs qui est sorti de la terre et est allé se percher dans l'arbre. Il a nettoyé toutes ses plumes, une à une, même celles près du bec. Puis il s'est envolé vers le village. Là, il s'est posé sur le bord de la fenêtre d'un cordonnier, puis il s'est mis à chanter. Ma mère est morte quand j'étais petit. Un jour, mon père a dû se remarier. Mais ma belle-mère m'aimait pas, faut croire, un soir d'automne me décapiter. Dans un ragoût, j'ai bien mijoté, sans le savoir, père a tout mangé. Mais ma petite sœur a pris mes petits os, les a enterrés sous la mélanchier. Ben, c'est donc ben une belle chanson, que dit le cordonnier. Hey, si tu me la chantes encore, je te donne les souliers que je suis en train de faire. Ma mère est morte quand j'étais petit. Ya-da-da-da, ya-da-da-da. Le petit oiseau s'est envolé avec les souliers du cordonnier. Puis il s'est posé sur le bord de la fenêtre d'un bijoutier, puis il s'est remis à chanter. Ma mère est morte quand j'étais petit. Ya-da-da-da, ya-da-da-da. Ben là, c'est donc ben une belle chanson, hein, mon petit oiseau? Écoute, si tu me la chantes encore, je te donne le collier que je suis en train de faire. Ma mère est morte quand j'étais petit. Ya-da-da-da, ya-da-da-da. Le petit oiseau s'est envolé avec le collier du bijoutier. Puis il s'est posé sur le bord d'un moulin où il y avait une douzaine de gaillards qui étaient en train de tailler une nouvelle meule. Ma mère est morte quand j'étais petit. Ya-da-da-da, ya-da-da-da. Ben! Hey, c'est donc bien une belle chanson, mon petit oiseau! Si tu la chantes encore, on te donne la vieille meule qu'on est en train de remplacer. Ma mère est morte quand j'étais petit. Ya-da-da-da, ya-da-da-da. Le petit oiseau s'est envolé avec la meule des meuniers. Puis il est venu se repercher sur la mélanchier. Puis là, il s'est mis à chanter. Ma mère est morte quand j'étais petit. Un jour, mon père a dû se remarier. Quand la petite fille, elle a entendu ça, elle est sortie dehors sous la mélanchier, puis il y a des souliers qui sont tombés. Elle les a enfilés, puis elle s'est mise à danser. Mais ma belle-mère m'aimait pas, faut croire, un soir d'automne me décapiter. Quand le bonhomme a entendu ça, il est sorti dehors, tout engourdi de la mangeaille de la veille. Puis sous le mélanchier, il y a un collier qui est tombé autour de son cou, comme une promesse de jour meilleur. Dans un ragoût, j'ai bien mijoté, sans le savoir, père a tout mangé. Quand la belle-mère, elle a entendu ça, elle est sortie dehors sous la mélanchier. Arrête de chanter, oiseau de malheur! Je vais te donner à mon chat! Il va te tordre le cou et il te mangera même pas! Mais ma petite sœur a pris mes petits os, les a enterrés sous la mélanchier. Et la meule est tombée direct, sa belle-mère. Dans le ciel, est arrivée une nuée d'oiseaux noirs qui ont volé autour du père, puis de la petite à grands coups d'aile. Puis la minute d'après, il était déjà reparti. L'oiseau s'était envolé et le mélanchier
Elle était redevenue toute fleurie. Puis c'est ça qui est ça.